Nɛy da̱ŋ rɛw ti banɛ kuɛn ti̱ni kä jɛn nɛmɛ. Nɔnɔ go̱o̱r jɛn ɔ di yɛn tekɛ ŋi̱c mi ro̱ŋ. Ɛnɔ ɛmɛ lɛ rɔɔdɛ jɛn ɛni. Ba rɛy wec kä Juba. Mi ruac kɔnɛ thiaŋ kɛ wä tëëk riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Juba, riɛk ɛmɔ ɛ ca lat ɣöö ca gat Nuäärä kɛl. Ɛn gat Nuäärä nɔmɔ ca jɛ näk rɛy wec kä Juba. Ca yiëëdɛ ca jɛ bath, kiɛ ca jɛ näk, nɛy ti ca rɔ den rialikä. Banɛ kulɛ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ na̱k kɛ jɛ kiɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Kɛ nhiam kɛ gua̱a̱th ëëdan canɛ ruac ɛn ɣöö tëëkɛ dämani kɔn, kiɛ nɛ kɔn ti ca näk rɛy wec kä Juba. Nɛ kɔn tin kɔn ti ca näk ɛnɔ kɛ wuni da̱ŋ rɛw. Wut ëë nhiam ëë na̱kɛ jɛ rɛy hotel ɛ ŋäc kɔn ɛ jɛn ɛ doctor. Lɛrɛ kɛ ji̱ humanitarian kɛɛl ɛ gat Nuäärä kä na̱kɛ jɛ rɛy wec kä Juba rɛy hotel mi tëë thi̱n ɛnɔnɔ. Ca jɛ wä näk, ca liɛɛdɛ, ca jɛ ŋot. Nɔmɔ mi cɔɔd la̱a̱t ci kɔn diaal ɛ nɛn ɛnɔnɔ. So kɛ kui̱c ɛmɔ canɛ lia̱a̱ nhiam ci kɔn ɛn ɣöö nɛy ti kɔn ɛ na̱kɛ jɛ ka̱n kä jek. Bi nɔ ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö ɛŋa mi dee Nuäärä mɛ dee jɛ näk kɔn ɛ ɛnɔnɔ. So ŋäc kɔn ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ ɛ thi̱n, tɛɛt ɛ thi̱n, ti kɔn ji̱ tɛɛt ɛ ŋuan kɛ jɛn gua̱a̱th mɛni ti dee nɛ kɔn ɛ dee kɛn kɛ näk. So cua jɛ guic baŋ mɛn tuɔɔk kä Nasir, tuɔɔk kä Fangak, tuɔɔk kä Panyijiar, kiɛ county ni kɔn diaal ɛn ɣöö ɛ baŋ, ci baŋ. Ko̱r ti kɔn thi̱n ɛ ko̱r ɛnɔ kɛ kɔn Nuäär kui̱c ɛmɔ ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ tɛr. Thank you, ber kɛ mal. Ɛ tɛr mi naan te ɛn wɛn ɛmɔ kɔn kui̱c kɔn jɛ. Nɔmɔ tuɔɔk ɛ gua̱a̱th ëëdan. Ram rɛwdɛ mëë ca bi näk kä Nuääri ɛ wut Nuäärä mi la traffic police. Traffic police luɛŋ kɛn jɛ rɛy wec kä Juba gua̱a̱th ɛ thiee kɛ jam Juba kɛ ɣöö jɛn la jam Juba roundabout. Ŋäc kɔn min thiee kɛ nyɛ kurɔn. Ala jɛn kɛ ɣöö lɛt ɛn wɛn ɛmɔ kiɛ jɛn gua̱a̱thdan la lɛt ɛ thi̱n. Cɛ tuɔɔk kä ɣöö ba caydɛ kiɛ mɛn maathɛ ba jɛ luɛŋ kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱thdan la tëë thi̱n, you know, mi gua̱a̱th mi la tëë thi̱n i̱ ciaŋ ji̱ tɛ̈r bä lɛ kä naŋ ɛ ji̱n ɣöö ŋakä kɛ ɣöö la tëë gua̱a̱th mi ba jɛ muc kɛ riɛk jɛn ta̱a̱ yɛ dan ɛ ci tuɔɔk kɛ wut Nuäärä nɔmɔ. Ca wut Nuäärä nɔmɔni ca yɛ luɛŋ ɛnɔ kä ca yɛ cu näk. Gua̱a̱th ëëdan ëë ca jɛ luɛŋ ɛ jɛ jɛn ca jɛ naŋ duel wal mi ca jɛ naŋ duel wal ca jɛ wä thɛm ca jɛ kɛn wä jɛn tɛn jɛn ɛ ben ni lɔcdɛ. Kiɛ heart attack. A jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ca wä jek kä jɛ. Ram mi tëëdɛ mi dee cu maathɔ kɛ cay, kä jɛn bɛ cu li̱w immediately. Diɛw jɛn ɛmɔ tëëkɛ mi ti thi̱n mi ca lɛt kä jɛ ɛ ram ɛmɔ. So mi nyuuth ɣöö na̱k kɛ ni jɛ kä na̱k kɛ jɛ ɛn ɛ tin kɔn la ji̱ tɛ̈r Nuääri. Kä tuɔɔk ni rɛy wec kä Juba ci ri mi ŋäc kɔn. Right now kɛ lɛr ku kɔn la ruac thi̱n ɛ gat Nuäärä kɛl, gat Nuäärä nɔmɔ jɛn bä ɛ wa businessman rɛy wec kä Juba. Kɛ jɔw mi ca kuɛn jɛn ɛ wa tëë rɛy thuɔɔkdɛ inɔnɔ. Ɛ gat Nuäärä mi ca näk bä thiaŋ, tuɔɔk ɛ thiaŋ, by the way. Ɛn walɛ cäŋ 27 kä pay 6, ruɔ̱n 2025 inɔnɔ. Thiaŋ kɛ wäär cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca gat Nuäärä nɛmɛ ca jɛ näk, na̱k kɛ jɛ kä Mangateng rɛy wec kä Juba. Area in cɔal kɛ Mangateng, ɛ jɛn gua̱thdan na̱k kɛ gat Nuäärä thi̱n, gat Nuäärä nɔmɔ ɛ young businessman. Kiɛ ŋuɛ̈t mi tɔt mi tekɛ thukdɛ mi la kuak la ka gath thi̱n. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɔw mi ca lat jɛn tëëkɛ run ti tɔt. Dap jɛ kɛ ruɔ̱n 1996 kɛ ta̱a̱dan ca lɛr mɔ ca jɛ nuŋ kɛ jɛ. A jɛn cual ciötdɛ Riek Jal Kɛn Gatluak. Riek Jal Kɛn Gatluak ɛ ram mi ca yiëëdɛ ca jɛ bath rɛy wec kä Juba thiaŋ kɛ wäär. Kɛ jɔw mi ca kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ, wa jɛn wa bar kɛn jɛ, ca bar kɛ dee da̱ŋ rɛw, wa ci dɔw kɛl cɛ jɛ jac, dɔw kɛl cɛ jɛ dui̱r. Nɔ kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ kä Mangateng Market, wa kɛ thaa 10 la 10 PM ŋot ɛ bä kɛn piny kɛn ni a wä där ŋot piny ɛ thok thiaŋ. Jɛn gua̱thdan ɛ bar jɛ thi̱n. A wa jɛn ɛ wa jɛn wee gɛk ni thukdɛ kiɛ ŋäc kɔn ɛ ko ɛ gua̱n nyɛ gathä. Thukdɛ ni mɔ jɛn wee jɛ gɛk ɛn wanɛ mɔ. Cua yɛ cu wä bɛr ɛ nɛy ti ca wä rialikä kiɛ ti ca plan mɔ ca jɛ rialikä. Cua yɛ cu bɛr kɛ dee da̱ŋ rɛw cu dɔw kɛl cu pɛn kä jɛ. Ɛ jɛn dɔw dan ɛ näkɛ kä cua yɛ cu naŋ kä hospital. Ɛ jɛn gua̱thdan wä yiëëdɛ wee li̱w thi̱n kɛ 2 AM, ba kä wa jɛn gua̱thdan ɛ wee li̱w thi̱n ɛnɔ. Ɛnɔ. Ɛn gat Nuäärä nɛmɛ nakä jɛ ko̱o̱di, nakä jɛ ɣöö jɛn a gat Nuäärä. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö rɛy wec kä Juba nakä kɔn lɛm lɛm mɛ thia̱a̱c ci kɔn ka liŋ ni bä Kɛ ti tuɔɔk in tämɛ rɛy wi̱c kä Juba. So yɛn i̱ ti kɔn tin te kä Juba ti la gaat Nuɛrɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee yɛn run ti̱i̱t. Tiɛɛt ɛ ro̱dun. Kɛ ɣöö di ni ri ti ca jɛ rial kɛn ɣöö bikɛ yɛ thuk, bikɛ yɛ näk. Mɛ ti ca rial kä a duɔ̱ɔ̱p diɛn bia kuɛ tekɛ jɛ mɔ. Ji̱n mi guic jɛn ɣöö ko̱r tuɔɔk rɛy Nuɛri gua̱a̱th mɛn ɣöö cɛ ji̱ jiäk in gua̱a̱th dan ti thi̱n. Please nyɔk guic nyɔk. Nakä ji̱ kɛ kui̱ ko̱r dan tuɔɔk rɛy dhuaar Nuɛri. Mɛ te ci rɔɔd rialikä ɛ ji̱n bi riɛkdɛ bi jek ɔnɛ. Right now ci kɔn ɛn ɣöö nɛ diɔ̱k canɛ kɛ lose within 1 week. So within 1 week ci riɛk mɔ ci tuɔɔk. So banɛ kɛ kulɛ kap cuɔ̱ŋ di. Bi kɔn a kap cuɔ̱ŋ kɛ madan kɛ rodan. Right now der wen ɛmɛ ci thil mi naŋ a thi̱n ɛmɛ naŋ lɛ rɔɔd, but bɛ ji̱ naŋ thi̱n. Ko ji̱n cual i̱ Nuäär. Yɛ background ɛ Nuäär, ji̱n Nuäär. Ɛn ɛmɛ dɔ̱ŋ ci rɔ cuɔt gua̱th dan ti thi̱n ɛ lo̱ ji̱n ci ji̱n Nuäär, ji̱n juɔ̱r. Dɔ̱ŋ jɛn dee yi kulɛ päl kɛ jɛ. But mi wa jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n Nuäär. Ca ji̱ bi päl kɛ ni ti tɔ̱. Ba ji̱ näk ɛ kɛn. Ci rɛm mi ci tuɔɔk ɛ kuut Nuäär kä nɛmɛ ki gat Nuäär nɛmɛ thia̱a̱ŋ kɛ wäär. Gua̱a̱th mi mɔ wa jɛ näk ni gua̱a̱th dan ti thuk dee tëë thi̱n kɛ dee da̱ŋ rɛw ti ca bar kɛ jɛ ɛ nɛy ti kuec kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. So go̱rɛ jɛn wä wi̱dan dee ri cuŋä nɛmɛ kɛl. Lɛr diɛn dan bä nyɔk mi nyuak yɛ kɛl gua̱a̱th mɛ. Ɛ lɛr kɛ kui̱ nɛn tin kɔn in te rɛy wi̱c kä Juba bä. Ca la dee wä duel Nuääri, la duel Nuääri tin te rɛy wi̱c kä Juba. Wa da̱k kɛ kɛ. Cɛ one of the video cɛ jɛ guic. Video mɔ tëëkɛ dhɔr Nuääri mi da̱k kɛ. Diɛ jɛ tëëkɛ car wala tëëdi, but ca dhɔr mɔ ca jɛ däk. Da̱k kɛ jɛ kɛ jɛn thurbil di̱t dan kɔn anɛ la dhor la ka däk kɛ jɛ. But tëë mi ca kul lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat wä nɛnɛ, ca duel Nuääri ca kä tuɔk kɛ däk rɛy wec kä Juba. Kä ram nan däk kɛ ŋa, ɛ Vice President Bol Mel. Bol Mel jɛn kuäärɛ dan in pay kuany, mɛ la first deputy chairman kä kumɛ duŋ Kiir Mayardit kä party SPLA, SPLA, SPLA. Kä jɛn ɛ vice president rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Ca lat ɣöö jɛn, ɛ jɛn ram dan ɛn jako ba Nuääri ba duelkiɛn ba kɛ däk. Ɛ jɛn nan tuɔɔk ɛn tämɛ. Da̱k kɛ duel Nuääri, kä duɔ̱ɔ̱p da̱k kɛ jɛ ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal kɔn la Nuääri. Mɛn nhiam mɛn banɛ ŋa̱c. Bol Mel kɛ gua̱a̱th ëëdan, cɛ riɛth nhiali cɛ kɛ jak. Ɛ jɛn ram ëëdan ɛ jek riɛth nhiali kä Nasir mi wa na näk. Jɛn ram ɛ jek riɛth nhiali kä Fangak ko wa na näk. Jɛn ram dan ɛ jek riɛth nhiali kä Panyijiar. Right now mi tuɔɔk ni tɛp rɛy dhuaaran, dhɔran kɛɛliw mi na̱k na kɛ jɛ. Ɛ kui̱ ŋa̱ni, ɛ kui̱ nɛn kɔn in te kɛɛl kɛ Bol Mel ala ja̱a̱ŋ. Mɛn ca ku lat gua̱a̱th mɛ mɛn bia ŋa̱c. Bol Mel kɛ gua̱a̱th dan kɛ cɛ Nuääri ɛ jakɔ bikɛ nɛ kiɛ näk. Kɛ ci Nuääri cikɛ tha̱a̱ny ɛn ɣöö näk Nuääri. Kä thil mi lɛl kɛnɛ ma cɛ Bol Mel jakɔ ɣöö bä kɛ nyɔk, bɛ nyɔk tuɔk bi näk kä Juba. Cɛ bi nɛ yɛn ɔ tämɛ li̱w na thil ram mi kɛc. Na kɔn dhɔran thil ram mi kɛc kɛnɛ kɔn te kä Juba. Lakin gui̱ny yɛn ɣöö mɛn tuɔk dee wecdan to thil mi naŋ thi̱n. But ɛ plan mi ca rialikä ɛ wut i̱ cual kɛ mɛ Bol Mel kɛ jɛn kuäär dan ɛn te wi̱i̱ kɔam ɛn tämɛ mɛ la acting chairman rɛy kä Juba. Ŋa̱th ɛ jɛn ɛmɛni kɔn Nuääri go̱o̱r kɔn listen mi gɔaa mi dee kɔn dan nyɔk kɛ mi guic kɔn dan kɛ jɛn wä kɔni direction ɛ diɛn wä kɔn thi̱n ɛ kiɛ duɔ̱p ɛ diɛn wä kɔn thi̱n ɛ. So go̱o̱r kɔn mat, go̱o̱r kɔn dee kɔn dan nhɔk kam ni kɔn kɔ dee kɔn ko̱r ti̱ti̱ dee kɔn kɛ kulɛ lua̱ŋ. Mi bɛ kɛn ci kɔn ran mi mat. Ci kɔn diaal kɔn tin nyuɔn kɛ kɔn ɛ juɔ̱ɔ̱r ci kɔn bi go̱o̱r banɛ kɛ solve together. Thil wee banɛ wä nhiam kɛ jɛ. So right now ŋa̱cɛ tin kɔn lat kɛ rut in duel Nuääri ca kɛ tok kɛ däk rɛy wec kä Juba. Nuääri ca kɛ bok kɛ gunship ni kɛ helicopter ɛ nɛy ti te rɛy wec kä Juba. Bok kɛn dhɔr dan ti Nuääri ti thi̱n ɛ thilɛ Nuääri, thilɛ mi lat kɛn cäŋ kɛl. So ram mɛ mɛ ko cɛ ŋa̱c ni wä Nuääri thilɛ mi lat kɛn, they are just keeping quiet. Gua̱a̱th mi mɔ cuc nɛɛkiɛn na̱kɛ nɛɛkiɛn. So ŋu bi kɛn nyɔk län bikɛ another move bi kɛn nyɔk. Jɛn kui̱n ɛn tɛm rɛy wec kä Juba na̱kɛ Nuääri kä da̱kɛ dhorkiɛn bäni ki dulkiɛn. So jɛn plan dan lat kɛ juɔ̱ɔ̱r nɔmɔ. So mi kui̱ci jɛ ji̱ ram mɔ bi ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ jɛn dan ɛn tuɔɔk ɛn tɛm ɛm ruac kɔnɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ni wä bi nɛy diaal bik rot rialikä nɔnɔ. So go̱o̱rɛ jɛ bi wi̱dan bɛ ti cuŋä kɔn ɛ kɔn la Nuääri kɛ ta̱a̱ dan ɛn lat kɛ nɛ kɔn ɛ jɛ kɛ jɛ. Li̱w kɔn kä Juba, li̱w kɔn dhɔran, so ŋu mi ci duɔth. Kari, this go̱o̱rɛ kɔn diaal, kɔn ɛ kɔn la Nuääri, go̱o̱rɛ kɔn banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, bi kɔn rik diaal kɔn, ti lat kɛ rot in banɛ solve kɛɛl. Jɔmɛ, jɛ nana go̱o̱rɛ nyuak yɛ kɛɛl, ɛn banɛ nyɔk jek kä lɛ rot diɛn, ɛn bia tekɛ mal, bye bye.